Police tamo hinwi tlang puila? Tamo hinwi tlang nini haino police? Hor 1ta o phaiwi chini nok gana o sochai tong phaikha. Nogo phiyok de, phiyok di. Hinwi nogo phaikhe kutuk laima rok khna norok. Chwng atirok khna ta. Hwnkhe sudu kudu no kusung na kutuk lai walai bulai ni bari rok tamo. Aswk walai bulai ma khe bari maya. Haste o chuta buitali waijalaimani, hi buini hik bai buini sai bwsa khibi kharlaimani, obo kubui jotoni sai phano kwbang chini dophao. Sikha dikha kwmalaiwi buini bihik bai buini bwsai chuta buitali waijalaimani thangmung kwrwi kha khoboni daphade. Police khorok bwswk romkha, police ni samung bwswk tamo, obo mal mata kwbangma ya thaichukma saka jib jatini bisingo. Mani tubujak oro khoroksa bwrwi bai chasmai tongmani yagulo obo hai wngmani chwng oro thangmalaiya. Bwtharnai bwtharwi kharwi thangkha, ani saiba tangwi romjakna kok kwlaikha, phumung tisawi tongkha. Bihikno bwtharwi kharwi thangnaini bumamani bihik. Kok wngkha thangnai salo, December 6 salmario Khowai Kalyanpur Holong Mwtai kamio tongnai Mintu Debbarma bihikno bwtharwi kharwi thangkha. Aboni koktwma bumama Omrish Debbarmano phone twi sawi kwlangkha Mintu Debbarma. Phone twi sawi kwlangjakma kokno lukurokno sama bai se thangnai horni damsa tamani jorao Kalyanpur thana police thangwi romwi kha Omrish Debbarmano. Miya thangnai salni patimungo kok kasawi phaimani bwtharjaknai Jasmine Debbarmani bumani khuktwi bwsamari Mintu Debbarma kubun bwrwi bai chasmai chawi se ani sajwkno bwtharo hwnwi. Phiyaba tabuk jora twi keboni khuktwi phano swrai swrai wngya khun o kok silchajakma. Lamsogo Swrangchali TV channel naitongnai khapang daphade chwng ang norokni Ajit Debbarma norok nugwi mantongna je tini belai watwi ang malkhung bai watwi jora phano o belai kotor patimung miya thangnai sal, miya lai thangnai salo khoroksa, ang bumung bwsa tabuk nahargraya, borok sakni bihikno thabolong chokna thangthani bui yak laikha, ari laimani bagwi dong chogo hwnwi koktwma sai manlaiwi police bai romjagwi yagulo kotorma patimung wngwi thangmani thik o nokhoro tak phai bachajak. Yangni mangpili rokno nuhuri man tongna, mo jotono tanchikjak, kichikjak. Obo bera o je miya oro jotono kaisi. Phaikha hinkhe no nokni sajwk hamjwk swnamwi rohorjaknaino kwmajak laiwi o nokhorni bororok ang keboni bumung naiya phaiwi o nogo kisa bupre sapre yakha bokhok sokok khailangmani mangpili au. Manob jibon, ekhabo jib jatini bisingo manob jati, i maya lwngsingcharo phaikha hwnkhe kebo kwmawi thana muchungya, yakheba thwina muchungya khapangni daphade bukhuk chwng abo kubui. Haini bagwino okni sajwkno kwmajakmani bagwi ma pha takhuk bukhuk nini phailaiwi oro o obo hai patimungno sai manlaiwi kisisa ang keboni bumung naiya, ang nubo nukphaiya sabo tamo khaikha, phiyaba belai mar khai nokrok tanchikjakha. O nokhorno, o nokni nokphangno je bolongo thabolong chokna thangphuru bihikno bwtharwi kabumani yagulo sai manlaiwi, tabuk naimwthang bini ukologo nangjak yakheba naitukjak kharwi thangmani koktwma. Chwng o je kaijagwi phainai bwrwi yakheba o nukhungo nukhung khanai hinwi phainai je toksaya amchaini bini nokhorabo thanai. Bini thwinai nokhungni bumani khuktwi kisisa raida chayatwi, halok chayatwi chasmai tongo, tai khoroksa bwrwi bai o kokthaino soton laino kisisa kok banglaimani yagulo o kami amchaini lukurokbo haino borokni, ang mangpili sana phainai yango phainani bagwi kisisa chwng borok bai kisisa haino borokni nukhungni twi kok singya phano kisa kok salai da mano. Nini bumung tamo wngkha? Ani bumung khe phaina bagwi khuinai. Gobinda Debbarma. Mo para bumung tamo? Mo para bumung khe Holong Mwtai. Holong Mwtai. Acha, o nokphangni bumung tamo je bortoman chwng tongmani? Mo nokphangni bumung khe Mintu Debbarma. Borok nukhung khamani bwswk balok kha? Nukhung khamani hwnkhe le 10-12 bosor wngkha na. Nongni nok bai bini nok bwswk chalai? Bong nok bai chini nok to motamuti kuchuk gana gana no chalaiya. Kok sa halomaro kisa khorang torwi sakai khwnai tonglai ta na? Atwi si rok kuso kok salai khe wng khwnao. Aisa, borok je nukhung khalai tongphuru, walaimani, choklaimani, obo hai norokni, oro jehetu kubui no sadi, tamo hwnmale khoroksa oro manob jatni lakma chokha. Tei khoroksa bo tabuk je manob no hotta khainai borok, bo to dusi. Jehetu keboni digi kha nangyawi, sotoino kha sayawi, kubui abono sadi, norokni je kami amchaini lukurokni twiwi bobo hai nok bo je cha swmaio hwnwi tabuk bwrwini buma kok silchamani thwinai bwrwini buma. A bobo hai nok norok. Abo chwngle kaham khe bo sai mansukya, bo iko tei buphang rok rana thangkhai doi phaiya rok wngo, hwnkhe dati sok paiya, hwnkhe bihik song biyang thang dati phaiya rok hwnwi atwi rok hai chwng bo kuchungma kha ta, hwnkhe aphuru rok da thang chwng bo sai maya ta. Bihikni khuktwi bwsaino borok tong tamungwi le samungo thangkhai tamung nogo doi phaiya hwnwi nogo phaikhe kutuklaima rok khwnao norok? Chwng atwi rok khwna ta. Hwnkhe sudu kudu kusungna kutuklai walai bulaini bari rok nama? Aswk walai bulai ma khe bari maya. Acha, tini thangnai horo khoroksa borok police bai phaiwi romjakha, abo se kubui sai da man? Abo romjago hinkhe chwngbo khwnakhe. Bumung tamo romjaknaini? Omiris, bini obono kwlai ta, bini bumama. O, je butharnai chwlani bumama? Bini nok khe bwswk chalora bai? Bini nok khe oro no hoite kota 6-7 minute nango na. 6-7 minute nango na? Hwnkha khe tabuk o je nok rok phuru obo je kisik misik, obo to chwng obo hai khe nuk phaikha, phiya ba chwng oro o kebono nuk phaiya bokhokmani, obo tamo wngkha, sabo tamo phaiya bo? O, mo bokhokma hwnkhe o ta thwinaini ongkha song bokhok phaikha ta, buphayung song jolijagwi bokhok phaikha ta, bibi no thwijagwi. Thwimani le biyang dige thwi, aro bwswk chalok nok bai? Mo nok bai thwima kai bisik chal ya iko, atini 10-15 minute rok nangana. Kisa borokni je nok bisingo manwi khwnwi, a to manwi tongmani bari abo hai mano, biyang thangwi kha manwi rok? O manwi rok khai ta bwrwini ongkho guardian rok jotono twlang thangwi khe ta, miya gari reserve khai. Tamo si wngkha Mintu Debbarma na? Je romjaknai bo tamo wngkha tini horo? Omiris Debbarma bini khai. Khapangni takhuk tei bukhuksong, khoroksa o kamini no siklani khuktwi chwng mankha, norokni bwskango norok khwnai man tongkhna bo tamo tamo sakha. Omiris Debbarma mungwi khoroksa tini, sorry, Kolanpur PS habanokni naimwthang rok bai romjakmani o butharlaithani patimungo bwswk kwrwngjak tong, chaitokmani chermani, kasawi phaikha tabuk police ni je samung khlaimani. Belaino yapri kodo, oboni bisingtwino borok khoroksano tini bo romkha. Bwswk joratwi o romjaknai borok kwrwngjak tong, abo chwng police bai thanglainai, police ni aro thangnai, aro bo sotonai bahai khe hinmale. Obo kaisa jib jatini bisingo manob jati, oro o manob jatini lakma arimani, abo mal matani lakma ya, haini bagwi kerong raida obono rakhukjak. Tabuk khoroksa siklani khuktwi chwng obobo mankha je samungo thangkhaino oro o lemani o nokhorni borok, tamo se wngkha bini mung? Mintu Debbarma. Mintu Debbarma, bini bihik baino swngjakmani phone bai borok tong samungo thangkhai borok le nokhoro phaikhai walaimani kokthai. Obo kami amchaini lukurokni khuktwi. Haini bagwino oro o uansugwi sotonjagwi phaio khapangni takhuk tei bukhuksong. Hasteo chuta buitali waijalaimani, hi buini hik bai buini sai bwsa khibi kharlaimani, obo kubui jotoni sai phano kwbang chini dophao. Belaino ayang digi soton khe lachima singcha chwng ayang digi soton liya tini, phiyaba obo kubui chasmai chawi phano mano, tongwi phano mano, raida chayawi, tamo hwnmale natural hinse uansuk laisibo, abono raida hinse uansuk laisibo, abo nangkukmani hinse uansuk laisibo. Bihik bwsa kaham kaham, bwsa kaham kaham rwngnok school rohor liyawi, pori liyawi, sikha dikha kwma laiwi, buini bihik bai buini bwsai chuta buitali waijalaimani thangmung kwrwi kha khapangni takhuk tei bukhuksong. O waijalaiwi tini nukhuna o nokhoro tamo wngkha, o Mintu Debbarmani nokhoro tamo wngkha. Oboni bagwino Swrangchali channel habanokni bwkhaktwi ang sakphang bo chini channel habanokni bwkhaktwibo koimung. Je bwrwi ma pha bai 18-19 bosor bisi tongwi kwranno muthuwi kisibo thuwi ma pha bwswkgwi hamjagwi o nokhoro maya chawi tongmani swrapsa swrap talsa talnwi hamjak laiwi bwsai hinwi mono ani thinang hinwi uansugwi thangmani yagulo O nukhungo tumung sa kaisa wngmani, sa kwnwi wngmani yagulo o buma buphani mayano khibi bwsaino obono ani thinang lakma hwnwi sak phondo bedogwi rinai o je bwrwi, bwrwi bongso, bwrwi jatirok. Obono tumung bu tok, obo hai khe bwtharo toktharo hwnkhai kuchuk saka tongnai bo yala yakarliya hai se tong. Belai no uansuk de tongo o kokthaino khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng oroni yagulo ayang Chebri, Tulasigor digi thanai je tabuk bo tongkhu yakhe ba simalwngo twlangya khu chwng abo khobor mankha. Yagulo chwng khorok bwswk o patimungo sotonwi police khorok bwswkno romkha, police ni samung bwswk tamo obo mal mata kwbangma thaichukma saka jib jatini bisingo hor ta khaijakmani haini bagwi je je kwrwngjak tongo. Lukurokno koinai, Mintu Debbarmano jekhani phano nukha hwnkhe hasteni je prosason yakhe ba police prosason romwi call khainani. Abo kubui. Bahai khe himale bo manob jatini lakma dhongso khlaijak. Abo kerong raidani bwkhaktwi obono chini kortoibo, obono chwng palon ma khainai, obono chwng o je thwinai nukhungni lukurok bai chwng sapha khai ma tongnai, jahate o culprit bono kunu jat pat khai nasikyawi, takhuk bukhuk hisabe nasikyawi, culprit hisabe ma nasiknai chwng bono, bono dustokari hisabe ma nasiknai, haini bagwi no manjui tini chwng tabuk oroni yagulo PS Habanarogo thangwi o jekhani bwrwi butharjakmani nukhungo thangwi buma jehetu allegation tubujak, oro khoroksa bwrwi bai chaswlai tongmani yagulo obo hai wngmo hinwi chwng oro thangmalaiyano. O kok sikchajakmani bwswk jora twi kubui, se nainani bagwi police bai romwi twlangjaknai nukhungo thangwi Mintu Debbarmani mami bai kok salaikha Swrangchati News Channel ni koktwma thumnai Ojit Debbarma. Thangwi nugwikha Mintu Debbarmani nok huk bebakno swbai sukrubjak. Sawi mankha bwrwini nokni bororok phaiwi joto tok khurubwi swbai kwlangwi thangbaikha. Kok salaithani bo Jasmine tei Mintuni nukhungo walai suklai kaklaiya kwthalaiya wngmarokbo sawi mankha. Walai laiwi bumani nogo thangwi tei teisa tunwi rwphaiwi kokrok salaiwi methammani kokrokbo haino sawi khwna rwkha. Aswk simiya police bai romjaknai Omrish Debbarmani bihik swkangrogo boma hairok pati sukrubwi saka. O patimungo Jasmine bwtharjakmani kok Mintu baithang buma mano sawi kwlangma bagwi police bai phaiwi romwi twlangjakmano twi khaduma phunukha bihik. Tei police ni thani sumung tisaka bwtharwi kharwi thangkha, tamni bagwi ba ani sai romjakna kok kwlai, obo haino khaduma phunukha Omrish ni bihik. Norok bai thasingo je manjumani bokcho khapangni takhuk tei bukhuksong tei nokha kaisa phai sokphaikha tabuk je miyani butharlaimani patimungno twiwi o nokhorino khoroksa Omrish mungwi khoroksa Omrish Debbarma mungwi khoroksa romjakmani obono o Debra Wajoi bini bihik bobo hai khe romkha tamo patimungo tamo sotonjak tong tamo kwrwngjak tong chwng kisisa kubui bini khuktwini khwnamano. Police tamo hinwi tlang puila? Tamo hinwi tlang nini thani police? Hor 1ta o phaiwi chini nok gana o sochai tong phaikha. Nogo phiyok de, phiyok di hinwi wngkha chini ani bwsaino khwnajagwi, o mo sar song phaikha bwla hinwi bwchakha. Hwnkhe borok sao, o, oro da hindi nwng tini thana nangnai chwng bai hinwi sao. Hwnkhe ang swngkha tobo, sir, tangwi thana nang ta horo ba, bejal rok da wngno hinwi ang sakha. Bejal kunu kwrwi, bono khwna phungnai khe no ri rohorno, bo ta kisa kok saina nango hinwi sao. Hwnkhe sir sao, o borok masa manjak tongkha, bo tabuk thana nangnai hwnkhe ang swngkha, sir, a borok da manjakha hinwi sakha. Hwnkhe abo ya hinwi sir aswk hinwi sai phikha. Hwnkhe ang sakha, sir, naidi norok bo. Bini nok bai chini nok bwswk chal tong, norok bo sai man khwna nuk khwna. Bo bihikno bwthar da tong, tamo wnglai tong, chwng abo kunu sai manya, ekmatro khwnakha chini phone o call khai rwui chwng sai mankha. Mama, na hamjwk le ang bwthwini yak derwi lai thangjakha, hinwi sakha riwi chwng sai mankha. Hinwi tabuk sakha. Bwtha, jeta bihikno bwtharnai chwla khe nini tamo kwlai? Ani buaijwkni bwsla kwlai. Nini buaijwkni bwsla? Ani bwsani wngkha bibi ok. Hwnkha khe bihikno bwthar bai bini yagulo, bwthani yak dera, yak laiwi thwima jakmani yagulo salka. Sahari po mama, na hamjwkna ang wngkha bwthwini yak laiwi derai thangjakha hinwi sako. Hwnkha hwnkhe bo bo kamo thangjak, ayang budai phaisingo wngkha thangjak hwnkhe bo kirijagwi kamni phaikha di borok. sakya. Hingke kirijagwi bo bo a kokno phatsa awai khairakliya, buino kok kotor bwle sarakliya phatsa. Hingke sarigo khe buino sabaikha chini parani neta peta rokno saikha. Muti muti gothona wngkha, bwthar sika bo bihikno hinwi chwng ani buaijwk bai bai thangwi saikha. Ani bwsai khe norok sairigidi hinwi dagi o sairikha. Hingke neta rok sao, o tongra khudi bosi ayango bini masongno sairikhe borokno naituk phaigra wano tongo di hinwi sao. Hingke chwngbo a karonwi no horo thana o thaliya. Hingke 3 din phung ai khe thangwi sairikha. Sir. Thana o norok thangwi sawi. Phungo saikha. Wngkha sir, wngkha chini oro phone khai horo borok, bini bihikno bwthar sika mama hinwi sai, bo thangwi wngkha khaikha ta case khlaiwi sairikha. Hwnka hwnkhe miya khai khai phaimani, iko tini hor thanaio hwnka hwnkhe kisa bono horo 1ta ni somoyo phaiwi romwi twlang thangbaikha. Nwng thana nangnai hinwi. Chwng kisa oro srai srai wngya wng tongo do. Je thwinai bwrwini nukhungni buma sompuno kok silchao, yakheba sorasori sao. Je bini bwsajwk bai nukhung khamani yagulo bo tai khoroksa bwrwi bai chasmai tongo, raida chaya tei halok chaya tei. Norok jehetu nwngbo bwrwi, bobo bwrwi, kothor thwikha. Bobo hai nuk norokni mokolo kubui da abo chasmai tongmani norok bari dama? Ini abole ang kunu saimaya nukya, bong parani borok se saimaya, bo ang se saimano ani ba para juda. Bong nok nukhungo tam bonglai tong ang saimaya, bong kwrwngni bepar se abo. Chwng borok bihik khulogwi samung kwrwi. Mama, mami, ani bwsai sikla tongo, bui bai rok hinwi sama kwrwi bo ta aswk jora se. Hingke jeta aro o khwna bumani, borok prai somoino walaio, nogo bulaio, borok thumlaio, salaio, kiphilaio, tunlaio, obo khe bwswk khwna ho. Abo khele kubuino borok swkang rogo walaio, nogo sapta hisab rok thang tongwi o. Taisa bini kaka song rok thangwi nai nai phailaio, bujok laiyo. Borok bo hamtwk bwsa bwtwi gwnang, lekha pora khaina nango, tabuk lekha pora khaina jora o hinwi thang thangwi bujogwi nai phaio. Bahai kagwi ba hamlainani norok tabuk hinwi nai nai phaio. Hwnkhe phailaio tonglaio, sable bongno atwi hinwi thwiya hinwi saiman ba. Hwnkhe nokma parani bumung khai? Chini ma para mung wngkha Holong Mwtai. Abo Holong Mwtai ni khorjago? Holong Mwtai khorjago. Tamo se kamani bwsani bumung romjaknai? Amrish. Hwnkhe ani bwsai le tamo dus tong ba, bihik no si bwsai si bwtharwi kwlang thangkha, bole tamni romjakna kwlai ba tabuk kok bo, kok swngna hwnkhe kok swngwi di twlangwi to phiyok rohor di tamni le jail o ton tongna bo thana o bono. Norok thana o thangkha? Tini thaya kho, miya horo twlang mani ang tini bo thana hinmani logi ma yangwi thang ma yang tong. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na je oro romjaknai ni bihik bo, bo hai khe kok samani je bihik no butharmani yagulo kokduk bai kwrwng hormani bwsai Omrish Debbarma no je ang yak ari laiwi bujaktwi wngwi ani hikni dom chawi thaka. Phiyaba o kok kotor uansugwi borok prosason yakhai ba naimwthangrokno sahor ya karwino kami amchaio je leader hinwi tongnairok, borok bai kok chapmani yagulo o leader rok jehetu butharnai borok se, bunai borok se sikar khaiwi saro hinkhai, bwkrajwk bwkrani nogo, bwkrajwk bwkrani nogo thangwi gosimani tongo hinkhai, tamoni bagwi tabuk police ba bini bwsaino romkha abo bobo hai kwrwngjak tong, borok cherwi nainani bagwino twlangkha abo hai uansuknai. Bahai khe hinmale manob jatini lakma arimani yakhe ba kwmamani obo mal matani lakma kwmamani ya abo kubui. Phiyaba prosason bo obono chwng thangwi malainai swngnai bono ki kubui kubui da o patimungo bo kwrwngjak tong, gwdaljak tong, gwdaljak kwrwi hinkhe ba norokni bwskango gwdaljak tongbo kwrwibo chwng mangpili tubunai chwng Kolomtwi PS habanogo thangwi tabuk aroni borok babu bai chwng malaiya hambai. Kubuni phasing Jasmine ni buma tei bumama kok silchama tongo, Mintu kubuni bwrwi bai chasmai tongo, tabuk swngmung khe hai. A bwrwi sabo, jeni bagwi bwsa bwtwi twi nukhung kahama kahamsa tongmani tabuk thwi mwktwi yorna kok kwlaikha. Bo bwrwi bai hamjakma halok tongwi bihikno bwtharwi mankha. Tamo wngnai tabuk? Bwsa khoroknwi buma thwijak, bupha kharjak. O swngmungrokni phirokmung tubui phainai Swrangchati News Channel. Choyawi kwrwngwi naitongdi Swrangchati News and Entertainment Channel. Kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnawi naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliwono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba napni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.